tikion jala saya toto marsite akka pasu-pasunya di parminggota sadarion alani dolau masuk mahita tu parmingguon martangi yang nahohom mahita. Amen. Maredde hita sian bukwede 574 ayat sada 1 tolu di ayat 40 non rim mahita jongjong. Marhite-hite gor ni debata ama dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gor ito di purbadia na tumok palangit dohot tanoon. Amen. Songonod do di dok Tuhan Yesus yang go poda na diyaw dang au na punasa poda ni na marsuru au doi molo adong manang ise na mabahen lomo ni rohani amai botoon nido taringot tupodai manang na siyad debatay manang na uhatao ni siyan roharohakku sadiri somon na nidok ni surati akka batang aik na manguludo mabaor siyan pamatang ni naporsea diyaw. Haleluya. Martangiang mahita ali Tuhan di bata pergogo na suhatulusan jala perdenggan bahasa roh di saliling nililing na doa sini roham mauliate marohanami tuho ala diramoti hohami sian-sian nalaon sahat roh di sadarion kupuji hami maho ala naung sahat tuhami barita na uli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na panguluh mauliate mahudok kami tuho ala dibagasad dame dot hasonangat dileko hatam na badiyay say asi maroham urupi mahami mangulahon na nidokmu asahot rohanami jala terparangeo kami parange na badiya say ajari jala pay baru marohanami asalam iya sami rodi asusuda ni bohal nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Udul mamu. Maret dihita siat bukit de 242 ayat sadarok diopat. Tangion hamuma patik ni debata di minggutta sedarion imana tersurat di patik perjulu sahat rodi patik pasap puluhon songonon ma didok disi patik perjulu ahudo jahuba di Batam ninna di Batatta dan jadi merakup ahu bahinommu di Batam patik paduahon dan jadi ganommu jala dan jadi sumanonmu manang ahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di Bagasan aik na di Toru ini tano yang gotong gabi si Sobbaon manang siuluan patik patuluhon dan jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ayona uhum na rosogot akka na marsineang di goarna patik popaton ingot tamu mapabadiahon ari minggui dina onom ari maulahamu nasa siulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahuba di Batam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang na rodi pinahan rodi isi ni hutani halak pe nabagabati utam ai dina onom ari do ditoppa di bata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni dibahen ido umbahen na di pasu-pasu di bata Jahuba ari pada dia nei jala di parbadiai patik palimahon ikop pasang pemudo na torasmu asa mertua ho jala liling mangulu di tano na nilihon ni Jahuba di Batam diho patik paonopon unak ko mamun patik papituhon unak ko mangalakup patik pasiyahon unak ko ulu makatidakon hata nasututu maralohot dong acolma patik pasapuluho unang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dan jadi haliangan ni roham dongas saripin ni donganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lebuna manang hudana manang dia pe ugasan ni donganmu ido ianggo sahatna atong rap mangidagogo mahita laho mangulahon patik nai ali Tuhan di bata sai pargugoy mahami mangulahon na obar tu patik mi amin. Mari dihita siat bukit de 177 ayat sada dot opat.
Tato poti madu satta dia rupan ni dibata martangiang mahita. Ali amanami jala dibata nami na di banwa gijang pargogo na suhatudusan pardenggan basa duho jala rodi sa liling-liling na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di hajaton nami jala saya unang beingot akka dosa nami ay juk do hami merdosa mararupoko jala juk do husungguli hami roh rimasmu marhite sian pangalosyon nami di hatam ali Tuhan Jahuba saya unang paingot-ingot pangalosyon nami unang alanga asini roham saya urupi mahami o ali Tuhan dibata hatuaon nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabagima tabaga-baga taringot tu hasisan ni dosatta songo cittong na manguluaw ni na Tuhan Jahuba tung na solomodo rohakku mida hamatian ni parjahat nalomodo rohakku mida hamulak ni parjahati tumadikot dalan na asa mangulu ibana hasang hapon madidibata na digitjang. Amin. Udul mamu. Maret dihita sian buku de 410 ayat sadaro di 2.
KBG ma hatani debata turpo epistel di mingguta sadarion imana tersurat sian Lukas biddu 20 sada mamuk kamai ayat pitu sahat rodi ayat 10 sia tajahama marsorik-sorik songonon ma didok disi jadi disukun nasida ma ibana ninna ma addiga ma masai guru jala dia ma taddana babualao songgop mai alaini na ibana ma jaga ma hamus sotung lilu hamu ailando na rosogot manulung buarku aka na mandok ahudo nung madapot tikinai unang mai uton hamu nasida alai molo dibagi hamu barita niakka hamu suon dohot hagut turun unang mahamu tersonggot aidang terbahis sosonggop ijumolu alai dang dope manigor dapot ajal nai lawas udok man nasida nahehe dosugut bangso maralohon bangso harajawam maralohon harajawam masama lalo akka nabulun akka sahid bala merluat-luat nang haleon tarida ma akka pananggoti rodi tadda nabalga sian langit alai tangan sumasa dope akai takupo jala lelian nasida dohamu pasahatona dohamu tuaka parbuan doho turungan gabe takinonona hamu tujulu ni raja doho panguhum humokok buarmu laus ima gabe dalan muna maka tidak kon ahu on ma marate-ate on hamu nasokola sarionon muna ya sisitades sonon muna na disi ayau mangaleo tuhamu suara dohot habisuhon nasobolas aloon nang alusan ni akka musumuna alai nang natoras muna aha angi sisolhot rodi ale-ale muna do pasahaton hamu jala hamatianna debasian hamu kosoman nisa luhut jolma rohamu ala goarku jala nasotupa magosada obuk sian ulumuna rak mahita majaha marhite-hite benge iroha do malua kosamuna ido yang go sahatna martua do akan atumangion hatani di bata jala na piotsa amin kor pujian ama nomensen
Marede hita siabu kede 425 ayat sada rodi opat dia opat tononon dimma hita jongjong. Taha tidak koma taha porsiaw tay songon nahin na tidak kon idong atta sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo nasuha tudusan natu mapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siatot di porbadia adorak sohabubuan
ido tu hatta na tumaon na birni di panguman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru du itanom na mulak mangolu di hari pat Mamulak sogot to tanoon. mangumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sorasuda amin Abdul Mah. Pujian sian kor ina Esther.
Titing Huria. Warta Jemaat Manang Odola Titing Minggu 10 November 2022. Salam Horas Marita Saluna Dihamu aka nahinaulongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus so tongon di hari mingguan lasni roha marlasni roha ita jala marpungu hita dison nang dohot dongata namar hite madohoti permingguan marhite online tapuji madebata mardongan hamolateon disalu pambahenan na naringgani ala saya tetong do diasi debata hita marhite akka pasu-pasuna permingguan sadarion di guarima minggu 22 dung Trinitatis topik naroma hari Tuhan. Hari Tuhan akan tiba. Nabaduahon Sinode Distrik 17 Indonesia bagian timur tahun 2022 di Surabaya. Rapot Sinode Distrik di Patupa di HKBP Kedondong Surabaya mulai tanggal 14 sahatu 15 November 2022. Dibaheni Botarion Borhakma Uluan Niurata Laho Madohoti Rapoti Patuluhon Minggu ujung tahun Parhuriaon Pinabotom Matuita Saluna hari Minggu Naro ima tanggal 20 November 2022 masuk kita pukul 10 wit. Hari Minggu Naro masuk kita pukul 10 wit ima parmingguan ujung tahun Parhuriaon sekaligus ima hari perningotan niak kanamoding di bagas tahun 2020 tahun Parhuriaon 2022 ima periode 20 November sahat 20 November 2021 saat 20 November 2022 di baheni pinabotohon asa marpahean naholom mahita di parminggoni jala tuaka ina denggamma marsaledang ulos batak paupaton padidion nabadia a pinabotom matuhita hari Minggu Advent Perjolo ima di tanggal 27 November 2022 di Patupa Huriat Tado di parminggoni ulaun padidion nabadia tutolu danak poso-poso dua maboru sadama bawa imasian dua keluarga nabarjolo Amora Abigail Cecilia Storus dimana seorang tanggal 17 Mei 2020 Dohot Axel Berli Geraldo Storus seorang tanggal 12 September 2022 Ima boru nang anak niamata Ivan Heber Sitorus tubuh ni inang Duyana boru Siburian na tinggal di Jalan Cepedak Aimas Wik Sada nabaduahon Gabriela Megantara Situmorang seorang tanggal 10 November 2021 lima boru niamata Bambang Saputra Situmorang tubuh ni inang Lydia boru Silaban na tinggal di Jalan KPR Jalan Bambu Kuning kilometer 12 Wik 2 di baheni atik tungadong dope ruas niuriata naing sipardohot majalo ulauni denggamma di daftar hotu parhalado jala di pasama aka berkas persyaratan ima fotokopi kartu keluarga fotokopi akte nikah dohot fotokopi akte kelahiran anak na mangihut jala pinangido matu keluarga nama dohoti ulauni asa ro
Ahmad Dohoti Ulaun Parmahanion manang penggembalaan di hari Sabtu tanggal 26 November 2022 pukul 4 sore di ruang konsistori gereja. Dohot Rakma Poso-posoi dohot nang natorasna ima amongna dohot inongna. Namangil Pesta Gotilon Huria tahun 2022 sadarion ima parminggota Uhud Hita Marpesta Gotilon di Huriata di tahun 2002 Las Marwata di parmingguan on Laos tapasahama akad celengan nang upload pengganti celengan tahun 2002 tiap keluarga ima rap ditiki pasaton marpilih peduahon tujolon jaladung sidung marpilih peduahon mangarade mahita laho pasahaton siluat tabe pinangi doma totong di bagasan hahomion tertib dan rapi songon uduranna pinatorang madison nabarjolo uduran di barjolo ima parhalado laos diuduti ma seksi ama diuduti seksi ina dungi diuduti anak sekolah minggu diuduti napaso bulung diuduti punguan diuduti week dohot ruas ni week ima per week dohot nakana asing dung sidung parmingguanon tetak mahita diinganat tabe paima buah-buah siap parhalado laho manguluhon ulau pesta gotilon ima diaka ulau namangihut koinonia gotong royong pasang gaba-gaba manang pontrang pinabotong matuita salu na ruas niuriatta hari Sabtu tanggal 26 November 2022 diundang hita saluna rotu garejaon mulai pukul 4 sore asarap hita gotong royong patupahon memasang gaba-gaba don akka narikotusi laho manomu-nomu minggu advent perjulo don hari Natal namangihut diakonia kunjungan diakonia sakit tu sadaruas ima amang i manurung sekeluarga i manurung Burtapea ima hari Kamis tanggal 17 November 2002 jam 6 sore ima kunjungan diakonia nama alamat di Jalan Perum Metsuit Jalan Waten kilometer 17 wilayah Wiksada di bahini Ria Jalan Retame Hita Parhalado nang dohot seksi terkait tusi parar tahun pilihan bulanan tahun 2002 doakan asing so mati kita selalu nataringot tu akan pilihan bulanan tahun 2002 keluarga dengan ma di cross check doh situa lingkungan doh bendahara Ria jalan dengan ma boinian tapasikop di bagasan tahunon. Nah terakhir waktu parhepengon saldo akhir pertanggal 10 November 2022 Kasuria 54 juta 50 ribu 70 rupiah pembangunan 112 juta 110 ribu 250 rupiah pusat 1 juta 389 ribu 250 rupiah tentang mata pebhatan di debatana tersurat di pesalmen obat ayat onom namandok pilihan hamu ma pilihan hati goran jala marhabosan tu Jehovah ma hamu molate mata basa tu salu truas donatur nang pemerhati nang akan asing nang pasahaton pilihan hamalateon pengucapan syukur pilihan bulanan dohot akka na asing tu debata marhite huriaton sai di pasu-pasu debata ma saluhutna jala atit tungadok tulisan nang parhepengon nalipe nah orang takas di wartaon dengan ma tapasahat marhite parhalado ni huriatta songoni matiting di huriatta di bagas minggon moliate horas
Marede hita sa bukid de 827 uhut tapasat pelias sada sadabi. Oh
sian salhut naroha ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita dihamu manami inanami nahina hulungan hatane debata imana tersurat di Maliaki bidutulu mamuka ayat 10 sia saharo di ayat 24 molo di hata Indonesia Maliaki pasal 4 ayat 1 sampai ayat 6 di dalam bahasa Indonesia. Alai di hata Batak Malaki bidutulu ayat 10 sia tolhas tu ayat 24 songonoma hujahon ai idama naroma ari namarsi gorgor songo pamurunan jadi doso durame sude halak najukan dohot halak siulahon hazahaton gabi marsi jebbur mana sida bahinun niari narosukut ninna jahuba zibau dan adong tadi kononna dinasida nang urat nang ratting alai bicar ma anggo dihamu akana makabiari guarhu mata niari ni hati goran mardongan hahisarun dilinggum ni habungna gabe ruar mahamu jala panihal nihalun songon anak ni lobu akan naruar sian barat jadi dege-degeon munama halak parjahat aidoson sirabun nasida sogut ditoru ni palak ni pakmu diari si bahinokku ninna zahuba zebau sai paingot-ingot hamu mapatik ni si Musa na posoki na hupatolhas tu ibana uju di Horeb tu sadok Israel akapati dohot uhum idama suroko ma tu hamu panurirang Elias patujolo ni haroro ni ari Jahoba na bolon jala nasok kali asa ibana paulak rohani ama-ama tu akka anakna jala rohani akka dakdanak tu ama nasida asa unang ro'au makonahun uhum hamagoan tu tanoon disima sahatna dihamu amanami doina nami nahinaholongan nuai terasa do pernguluani nungalam morube anggo perekonomian sosial politik sian mulai tahun 2020 apalagi sahak tu tahun tikion manang tu tahun depan songon informasi napinatol hasni uluan ni negarata Presiden Jokowi masa doa ka resesi perekonomian alani perporangan di sada negara tu negara na Asia alani marsia dugogo ise do na jumago negara dia do na kuat negara dia do na hebat ima goncangan-goncangan politik naung terjadi di bagasatikyo datot tu tarida ma sian pardopahotai buhi na kecewa buhi na holsoan buhi na marukil buasa maiko nadong kofiton gabi manggugai parnguluani buasa maiko nadong parporangan gabi manegai perpolitikan nang perekonomian on mana terjadi saharo di bagasan obbas
alani i marhite situasi na masa di Portibion ido dalan paingoton hita ido dalan laho mamudai hita dia madalan nalau si podan marhite turpugon di situasi na taadopi di bagasatikion na parjolo iko pillitotta do tuise do pujioni pasahatotta. Adong dua bentuk pujioni, pamusatan ni pamujian ni jolma na perjolo imanani dokna teosentris di hata Latin molo diterjemahkan pamusatan pamujioni tu debata. Adong muse bentuk pamujioni antropocentris, pamusatan ni pamujion ni jolmai di jolmai. Jadi jolmai do gabe pamusatan niaka papujiane di dua halon ikon pillitotta tu dia do hita di parukilan ni ngoluon di situasi Portibi na lagi rudut diaka perperangan di sosial dan politik disuruh hita memilih dia do sepilitokku teosentris do manang antropocentris datotu halak na porsea nang dipanggul miton ninguluna nang dihaporsuhon ninguluna nang diruduk niak kepikiranna totu piliton nama teosentris idona nidokna dia 2, 4, 5 onong molodung pamusatan ni pamujiot tu debata aha do baga-baga disi bolo tajaha di ayat 2 ya didok do di ayat ayat 20 molo di bahasa Indonesia ayat 2 di hata Batak ayat 20 dia do baga-baga nani dok ni debata disi nasa jolma nama kabiari debata nasa jolma nama muji debata lehonon nama hati goran mardongan hahisar dia akan memberikan kebenaran dengan bukti kesembuhan songo dia pe parnginal waton susah nang sonang marsahit peyak di rumah sakit molonunga debata tapuji malu nasa sahiti ima baga-baga yang luar biasa ya itu janji Allah yang sangat luar biasa tidak ada Allah yang bisa yang lain yang mampu mengatakan itu orang yang memuji Tuhan segala kehidupannya yang menimpa beban hidupnya akan dipulihkan akan disembuhkan ubainai jolma na porsea hita dituhani unang bemarsak alani alani persahito alani boban ni parnguluan unang marsak alai pilihon ma na dumenggani hati gorani itu debata pilih unang ganggu rohatta di sini ia dong upasahat sonari nagabe peliaku tu debata boy do peau mangulu sogo boy do peau mangan apakah aku masih bisa bekerja besok apakah aku masih bisa makan besok hal itu tidak perlu kita pikirkan sebab apa Allah yang akan memikirkan itu bagi kita orang yang percaya harupidung martonga-tongani langit diramoti debata lama ngulu ni jolma na persiai radutan na doi tung suarong na hurang di sini nang songo pernguluan ni si Elia di ayat 20 saharode 20 bati saleleng menurirang imana tu bangsa Israel di palete-lete do ibana pola lau martabudi ibana di topi ini sungai Tiberias
dang boy haruar imana siani alai disarihod debata marhite pidong sigap ditaruhod do situa deloba tu si Elias di si asaboy mangulu do diggan imana ima bukti na mangula debata ima bukti disarihod debata nasa na porsea tu ibana disialani dia do si pilitota nakin teosentris nuaing masuk mahita tu antroposentris asa umura atus hatta songo dia do antroposentris adong masahala ina na mabalu jalan na pogos topu sian huta hatubuan na Roma todong na nalaho madapoton ibana dangadong dia na boy si patupon na alay marusaha do ibana moloro todokki tung so jadi humasusa na sida bainoko dungi lau mahimana madapoton sada rumah tangga na adong di hutanai ay molo hutatta jonok-jonok do aka hobar jabu dayo lau memang itu eda upid jam majo balangami inna ate pitoroma ibo itono dohot edano maddo aga itu suku maidam nato sada matobuk do balanganami inna ope naineng memesan nama hami manuhor balanga inna ape neng rotodokku itu sungudin namon wih lau mau tutukuan torhom mak nang pe marutak kok ninna marpikir-pikir ma ina nama baluan tole matutu sahali do guarni nama rutang lunasa mai nang gua pala sataonon lau mai mana dituhur ma balanga naib baruan dungi dung diboto iboto naon do ida naon namanuhur balanga na baru inat tanama baluan pitoro mahalakimu se marsarita mah tu hobar jabu nasida bereng mah inat tanama baluan edaan ituan nunga sodok kepengna pola marutang imana lao tutok kuan ape balanga di jabu songoni gudangna marjojor inawa ito nai sodingo ti mana be nah ito nahami inay mana musedo manggadai beritau ape mulana rodo nasida madapoton iboto naon mamija balangai matobbu alay dong dituhor gabi di patorang matu berjabunay nasi marjojor-jojor balangan nami inna ima na antroposentris halak nama begi hatani nyon nama dok na marjojor-jojor balangaon dato tu dohonon ni halak ma sian naso adong berita na tikos binegeni nasida odo na jago namar jozor balangano buraan nama ina nama balui dijeng matutu rohani adong doi boto na dison bahasan balangai boto naon ape dipinjam do nama tobuk do ninna nasibido gabi umma dipapuji-puji songonido perngoluat tau ya sipata sahira pahlawan sipata sahira burju sipata sahira hebat hape balangan na tobuk do ibana naing dapotan pujian alai pangulahononna dangado outsura di baini mana na denggani tu ina na mabaluon tohoma pamujiani rosian ina na mabalu di dokma ibotonai na burju alai aladang
dapat ni ina nama belui pangurupiam sian ibotonau diberitahun muse na hurang denggan na hurang suman pangalaho ini na nama belui disonma kehidupan masyarakat yang terjadi dison disalani ido unang pola tahisiholi antroposentrison dang sian jolma ro pamujion tu parnguluon ni naporseha sian debatang dang adong gosada jolma na mamuji si Elia panurirang naburzu do ibana panurirang debatado ibana panurirang nanisuru ni debatado ibana patuduhon haluau ni dang adong gosada sian bangsa Israel nama katidakoni gariada di palete-lete di palialea gariada naik bunuhna si Elia dang gosada tidak ada satu orang pun bangsa Israel yang memuji Elia itu kecuali Tuhan ido ubanna molotajaha bibeltai alan itu guni haporsion ni si Elia dang mamulus hamatean ibana nakok do tu bano gejang alan itu guni haporsion alan ni diulai mana hobar tu parsuruan ni debata ubanai ido nani hiring siap parnguluat tahun ditugu ni haporsion lumlam peportibion sursar peportibion alai dihatu gun ni haporsyotei ido haluauta ubanedo topik ni mingguta di bagasatikyon naro nama Tuhani Tuhan akan datang. Oleh karena itu mari bersiap diri, bersiap-siaplah songon hatani sahala amata di sorongon mabop piso do torus alai molo isuk buas saya buas bawa piso mi berjaga-jagalah ninna ade hula-hula di dongan jadi perlu bersiap-siaplah alai unang buan piso ade unang buan piso berjaga-jaga boleh tetapi berjaga-jaga menantikan kehadiran Tuhan. Jadi ini yang perlu odonariko dihita amangina hehe ma pernguluata saya diramoti jala didungani Tuhan imahita amin martangian mauliate ma ali jahu badi batanami di luasodo pehami marsaur di bagasan hatami napa nguluhon napa hehehon napa hisaton haporsyon nabi luhut nado hona penasa jolmanati no pamduhami namandalani ari-ari ni nguluhon hobar tu talenta nabibi ngulu di bagasadami sonang niroha nadonganan ni toddi perbadiai ubanai ali Tuhan unang loas mago nanggo sada sian hami loas mahami marlas ni roha di bagasan ho terlumobi di huriam haga bibi nasarit loas mahami marlas ni roha di bagasat tikion rap dohut akayat kon sikola minggu remaja naposo sahak rodia ke nama tua-tua di ulau pesta kotilon di Tikio maka molatihon dengan dibasam nunga di pasu-pasu ho nasa nani ulah di tangan nami nunga di pasu-pasu ho pernguluan nami diramoti ho hahi pasu haguguun nami gabe margugo situ tu mahami ali Tuhan mangadu pisudia kahamaulo
hasusaan nang sonang nirohai uban nai hupelehuk kami ma saluhud nasanani ulan di tangan nami tu adopanmu asa perbadiai mai pasu-pasu mana hupasat kami uhud mangidu tuho asalam gadda pasu-pasu pasahaton mutuhami jinasa perhinaluan nang di pernguluan nami uban nai ali jahu badi batanami ramuti mahami lahum mangulun hatami natolhas dia apana di bagas sadarion asa tarulahami hobartu nahina lomo nirohami maka jongjokon huhud batuguhon haporsion nami tuho pinuji pinasanga maguarmu marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita huhud pasahat pilihan dung sidung pasahato pilihan disipian non pasahatot ta siluata jolo sidung mamar pilihan sudehita baru pe masuk ma tiki marsilua marede mahita
Shalom. Sonari amang sonari matikina pasahatota hasil na niulani tangata sa taonon tuhuria. Songon tertib ni acarata jumoloma ugoro kami anon utusan sian parhaladu namangihut sian seksi ama namangihut musen sian seksi ina mangihut seksi naposo seksi sikola minggu las diudutima wi sada do saluhut na ruasna wi dua wi tolu wi opat wi lima tersonima udutanna disialani upang idoama utusan sian paradado amang permusik nami baik bedamang ma ede nao bartusi. La sulema ita marek de marlas miroha. Mangiuma sian seksi ama. Seksina. Dengan hormat seksi ina. Newton seksi napa sebelum seksi sekolah minggu iya seksi napa sebelum bersiap-siap uksana doa sadusle ruasna dohot ina rogate ina Esther mangiuma ina rogate tapai china gok asiro ina Esther ina rogate muse ina rogate ina Esther ina rogate sahalinai ina Esther dohot ina rogate
Wik sada. Dohot saluhut naruas. Duksidung Wicana Mangiut Ma Widua. Duksidung Wicana bersiap-siap Widua. Duksidung Widua Mangiuma Wiktolu. Duksidung Wiktolu Mangiuma Wikopat. Wikopat. Ya, sudah may tamang marete marolo-polo goklas ni Roha. Duksidung Opat Mangiuma Wiklima. Iya, sekolah minggu Mangium Masapudi. Ya, Abraham nasboy itu goroh kami. Kelas uruk masuk amanginang diwama siluana. Hai boha, iya sian seksi napa sebulu. Jongjong Mahita Laos Taidehon Ma Bukwedo 754 ayat 4.
Tatang yakon ma piliata ale debata amanami na dibanu gijang odo haruruan ni saluhut silelhon nadinggan dot nasa ulibasa na maulitus upasat hami masian nanilon mi tu hami pilan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasyak kami pilanon pati bolo na rajom murito ngato ngani huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam tadahami gudang ni silian lon mi tuhami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan debata amanami pardenggan basa na sumurung narodo hami tujolo mabuan puji-pujian dohot olop-olop mauliate rohanami ala di pasu-pasuho nani nahulahami gabe cupang hami parbue sian haumai sian porlak marlas ni roha hami nuaing mangalehon sileon-lehon nami nadenggan tuho nalau pasangapon hodo hami alani pangaramutim dihami doho dia kaulau nahula hami jalamalua hami dibain hosian ragam ni parmaraan nahurang tamado hami nian manjalo asini roham nagudangi ala jot-jot hulau si hami paretam saise sama dosa nami jala unang jujur pabahenan nami i saito gumahami marhite-hite si leho-leho mi asalam hupa ubahami roha naso hasea jala huyuton hami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say buhay marohan nami marhite-hite todim asalam utadahami godang ni si leho-lehon mu tuhami asalam girgir hami mandok mauliate say urupi maak kanapogus dohot nadangol unang loas mate atau naparon manang ise na makabiariho say tata mana haleonon jala suru pangurupi tunasida saya poi maaka namora naduma asa dilehon tuaka nahurangan say pasu-pasu mahatam turohanami ay ido hanguluan ditodinami say paingot hami di ujung nilakanami asa unang holan hangoluat di tanoon hulului hami alay tugu-tugu mahami asa hupareak hami hangoluat ho arta nasoolo suda silehonommo tuhami say pasu-pasu namanggonggomi hami doho panguhum rodiak keraja
asa tigor uhum nasida jala asa unang diuluhon nasida parribenai tu akka ulaun nadegan sai paringgas hami mula-ulaun ai pati muhiandoi asalam moru bilangan nyaka na jukat jalalam tau tutorop na parasiroha na pasangapon ho saibuan mahami sian ruraha susanon tulabungmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen alea manami na dibonogijong sai pinarbadia magwar sai rom maharajon sai saut malomo ni roham dibonotongong songon na dibonogijong leon matuhami sadereon hangoluan siapari sesa madosa nami sopane sanami di dosa ni dongan amar dosa Tuhan unang hami togyo tu pangunjunan palua mas hami sian pangagu ai ho dona puna haraja di pasu-pasu jala diramoti Tuan debatamahu di sodako Tuan debatama buhina tuho jala asi maruhana midahu di dopako Tuan debatama buhina tuho jala di pasorohom madamena tu tondim amin amin diamu amanami inanami nai holongan rak mahita nuaing dison diare pesta gotilonon dia kasiluan abinoan nia karuas rak mahita pahepekosa lau mangurupi huriata di tahun 2022 dia keanggaran alani mian majuhita dung sidungan non lelang di patu pahuriata do rak mangan hita luhutna na poso sekolah minggu nang kabajar-bajar sakro dia kana matua di huriato jaka keluarga naso mabuhan idahan na boido itan nomar siurupan masileanan jaka nahurang aladong do otik di patu pahuriato lau madongani hita jaka keluarga naso mabuhan aka idahan na butima horas ma tinasaat ma tua mang parartau